tinggi dak? Katek, bapak darah tinggi. Jantung katek, jantung. Katek nyakit. Cuman karena lah tua, rematik ini kan, kaki kan. Iya, iya. Hah? Kuat, masih sehat berarti, alhamdulillah. Cuman kami ngiring dia ke kamar mandi terus, nah, karena lupa pikul, ke kamar mandi terus, pas sebelum kan. Iya, perasaan dia. Tahan ya, Pak, tahan, tahan. Tahan, tahan ya, nak diurut. Tahan, nak diurut, namanya juga nak diurut. Iya. Engsel, bergeser. Tahan be, Pak, tuh, tahan be. Ngucap. Engsel, engsel yang bergeser. Iya, Bapak tahan be, ngucap, ngucap. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, nak ditarik. Allah, iya. Ya, tidak, tahan be, Pak. Ya Allah. Iya, nak diurut, ya Allah. Iya, nak diurut. Nak dibersih, nak dibeneri, benerin. Biar bisa jalan, Pak. Biar bisa jalan, Pak. Pegang itu, Kak. Tangan. Kamu tu nak dibagus. Nak diobatke, nak diobatke. Iya, ngucap tu, Bo. Ngucap. Iya, iya. Nah, masuk sudah, masuk. Sudah, sudah. Nah, alhamdulillah. Nah. Tahan, tahan, tahan. Tahan, tahan. Sudah, sudah. Iya, dia kena obat. Engsel ini nah, Bu. Iya. Jangan lagi kau tadi. Iya, sudah. Iya, iya, sudah. Lalu, sudah, lalu, sudah. Itulah, cak budak. Iya, hebat. Sakit tanganku deh. Iya, tahan. Tahan, Pak, ya. Kaki tu patah. Tahan, Pak. Kalau mamanya nahan, yo. Tahan, ucap mangkonyo. Ucap, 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 ucap. Supaya bisa jalan lagi. Iya, nah. Nah. Baru ini lagi kamar mandi, nyampak lagi. Iya. Batang tu tekak. Belum lagi. Kakek dulu. Berhenti dulu, kakek. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sakit. Jangan. Allah. Sudah, sudah, sudah. Jangan lagi. Sudah, jangan lagi, jangan lagi. Sudah, sudah, sudah. Memang aku sakit. Ya, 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 ya. Lalu lurusi kaki ya. Nah, lurusilah. Nah. Nah, kan? Iya, lalu lurus lemak. Iya. Sabar nak sabar, emang nak sabar. Lama, Kak, ya, Kak. Ah, bukan nyakiti, Pak. Nyembuhi, nyembuhi. Bukan nyakiti. Makasih. Makasih sama kakak, no. Ngobati. Iya, makasih. Iya, tahu, tahu, Pak, sakit emang. Heeh. Nah, tulangnyo, tulangnyo. Tulangnyo bergeser. Iya, Doni. Nyampak. Oh. Oh, jadi ini nih. Ya Allah. Iya. Nah, nah, itu bisa bergerak kan, Pak? Bisa kan? Nah. Ya kan? Untung cepat. Ini nih, nah, ini bergeser sini. Nah, dengkul. Oh, aman dilurus sakit, lurus sakit. Karena nunjang. Tapi ini mereng-mereng, Kak, orang enggak, enggak? Lurus ya, pada dulu. Lurusin, lurusin. Lurus pada dulu. Dak apa-apa, dak apa-apa, Pak, dak apa-apa. Ini kan nyampak sebelah kiri, eh, sebelah kanan ya. Kita cek lagi, cek lagi, ada ini. Cek lagi ya. Awas, Pak, dia, Pak. Mantap. Lagi, cek lagi. Pelangan, ke pelangan itu, ini. Sakit nian, yo. Bukan main-main. Iya, Pak, sakit, Pak. Ini kan diobati. Diobati. Kan disakiti, nak diobati, bukan jalan. Pak, jangan emosi. Iya, dak boleh ngucap apa. Yang udah ini kan balik ke Iya. Harap maklum kan. Benernya enggak? Iya. Kami juga semua terpancing emosi kok. Cuma, iya. Itu buat kita masuk neraka. Iya, bener. Iya. Iyalah, nak mama biasa. Iya. Kamu itu kecil dulu kan enggak pantas sama. Iya. Iya. Ya, itu lah balasan dulu. Iya, bener. Gantian ya. Gantian. Jangan cepat emosi. Iya. Susah hidup kita sama orang tua. Iya. Ini enggak apa-apa nih, eh? Tak. Iya. Diam, diam. Dikit bae. Loh, lemak. Sakit. Iya, wong nak diobati. Iya, lah, tapi sakit. Ya, aku ya nurut, Bang, aku ya kapan nak nurut. usah ke kamar mandi. Pempes bae. Selalu nyebok inyo. Kita nak ngomong pempes, kita dimarahin. Benjol ya, besar ya. Benjol. Ini belum, kok ini kok baru sebulan yang lalu. Sebulan yang lalu. Dijahit, belum dicabut jahitannyo ni. Dak pacak dibawa ini. Kontrol. Dia nak di ini ke kepala ni. Dia ni orang ini coba pempes itulah. 2 minggu baru dicabut ini. Baru 2 minggu, ya Allah. Kamar mandi. Lupo kali ye, Ibu. Iyo, dak ke kamar mandi terus. Lupo, lupo dak ini. Ya, nak kamar mandi terus bawaan. Iyo. Kami ni kok, oh, susah ni kami larang sudah lah. Dak usah larang-larang aku, aku nak kamar mandi katonyo. Jadi jago. Aku aman 24 jam itu nyago ni. Iyo. Nah, iyo. Tambah susah. Tambah lebih susah lagi. Iya, tambah susah. Karena dia tuh dak ada nyusahin wong, masih macam. Ya, tapi masih juga, Pak, masih juga susah gitu. Ini benjolnya. Iyo, ini lagi diobati. Tahan ke, tahan. Tahan ke, nak diobati. Tahan, tahan, tahan. Diobat ke, dia lagi diobat. Biar sembuh lah. Iyo. Adeng-adeng, Pak. Pelan-pelan, Pak. Nah, pelan-pelan, ya. Pelan-pelan. 3 hari ngempes nih, Pak. Iya, tidak apa-apa. Iya, diem, diem, lagi diobat ini nih. Nah, pelan-pelan, nah. Nah, lemak dia urut pala, ayo. Nah. Kempes ya. Iya, kempes ya. Ini untuk mengurangi, ya kan? Iya, iya. Agak bencel dikit, bencel. Iya, kagek menyut malam sama ini, iya. Iya. Darahnya tidak jalan. Iya. Sama kita percaya ini darah jalan, balik lagi dia. Balik asal. Yalah, ya, aku nak urut juga, aku nak, selalu pernah nyampak sini. Oh, iya, sekali. Iya, kagek. Tahan ke, tahan ke. Lagi belum fit ya. Sakit lagi. Belum fit. Lagi dia biar lemak palaknyo. Nah. Iya, sudah, sudah. Besar, kan? Dah selesai. Alhamdulillah, ya Rabbil Alamin. Dah lama bergerak. Bergerak, tidak apa-apa. Lurus sih, Pak. Tidak apa-apa, tidak apa-apa. Tidak apa-apa, trauma kali ya, masih takut. Kiranya masih sakit. Iya, iya. Enggak, supaya jangan kena dingin, Pak. Sini, Pak. Sini, nah. Jangan dingin. Jangan dingin. Iya. Pikirnya masih sakit ya itu nih. Padahal sudah dibenerin. Trauma dia tuh. Iya. Bekas ditarik, Bang, masih menyut. Iya, iya. Sini, Pak, Pak, Pak. Kita dulu, sini, boleh ya? Kena dingin, Pak. Kena dingin, Pak. Sini, boleh ya? Nah, ya. Angkat, yuk. Oh, satu, dua, tiga. Nah, tidak ada apa-apa kakinya. Nah, lurus ke bae kaki, yo. Lurus ke bae kaki, yo. Tidak. Tidak, tidak. Iya, sudah, diam, diam. Jangan ditekan. Tidak. Belum, masih ini. Masih bekas trauma. Kagek lemak, kagek lemak. Jangan dikerasi, jangan dikerasi, lemasi, lemasi, lemasi kaki. Sakit itu. Iya, lemas, lemas kaki. Lepas dulu, Dek. Ngukur kaki, ngukur kaki dulu, ngukur kakinyo. Lemas ke, lemas ke. Iya. Jangan, jangan. Dak usah, dak usah miring, dak usah miring, dak usah miring. Dak usah miring. Nak sembuh kagek. Tahan ke, tahan ke. Tahan ke, nak sembuh idak? Iya, sakit. Iya, tahan ke dulu. Bukannya tahan. Nah, ngapa ditarik lagi? Tidak ada dulu. Tidak, Bu. Lagi jangan, Bu, tidak, bukan ini nah. Pak, jangan ditarik dulu kakinya. Tarik dulu. Pegang dulu tangannya. Nah, ini ku pegang dak apa-apa. Iya, iya, iya. Sekali buat. Oi! Kaget, Pak. Oi, mati kau. Iya. Dah, aman. Ya, dah, aman, aman, aman. Yo, idak, idak, idak. Aman lah, Pak. Aman sudah. Sudah, lurus lagi. Ukur lagi, ukur lagi, ukur lagi kakinya. Nah, ukur lagi. Nah, kan samo kan? Iya, tadi pendek sebelah. Agak naik. Iya. Pergelang yang sana bergeser, jadi dia pergelang kakinya dak, Kak? Bengkak kalanya. Oi, sakit nian, bukan main-main. Bekas itu tadi, bekas itu tadi. Kurang obati. Iya, aku tahu. Tapi sakit nian, Dek. Emang sakit, Pak. Nah, itu bisa goyang. Nah. Lambat-lambat, eh. Jangan